Сывлӑшра пӗр-пӗр пӑлхану радиаци хӑрушлӑхӗ пулсан хими тревоги чухне ӳйӳ тухса шӗвелес хӑрушлӑх килсен ятарлӑ сасӑ сигналӗ пулать. Пурте тимлӗ пулӑр тесе асӑрхаттарсан вӑл е ку вырӑнта мӗнле инкек пулнине пӗлтереҫҫӗ. Ятарлӑ сасӑпа асӑрхаттарнине илтсенех телевизор е радио ямалла. Вӗсем урлӑ шӑпах синкер лару-тӑрура мӗн тумаллине пӗлтереҫҫӗ. Внимание всем сигналра илтсессӗн шыв, газ, ӑшатакан хатӗрсене сӳнтермелле тата кантӑк чӳречесене тачӑ хупмалла, пӳлӗмсене сывлӑш кӗмелле мар тумалла. Ятарлӑ хӳтӗлев япалисемпе усӑ курмалла. Вӗсен шутне ватнӑ марлӗ повязкӑсем, респираторсем кӗреҫҫӗ. Хӑрушӑ хими хутӑшӗсем сывлӑша лексен сыхланмалли ҫинчен манмалла мар. Кунта та хӑйӗн йӗрки. Хлор сывлӑшран йывӑртарах. Ҫавӑнпа та ҫӳллӗ этажлӑ ҫуртсенче пурӑнакансен ҫӳлти этажсене хӑпарма тӑрӑшмалла. Аммиака илсессӗн вӑл сывлӑшран ҫӑмӑлтарах. Ҫавӑнпа та ун чухне подвалсенче тата айлӑмлӑ вырӑнсенче пытанмалла. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Кирек мӗнле синкерлӗ лару-тӑру сиксе тухсан та кирлӗ документсене пӗрле илмелле. Ҫак сӗнӳсемпе тӗплӗнрех Чӑваш Республикин гражданла оборона тата синкерлӗ лару-тӑру патшалӑх комитечӗн сайтӗнче паллашма пулать. Сӑмах май, ку енпе чӳк уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Чӑваш Енре вӗрентӳ иртет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков.